Xí chê, xí lưa, chơ xí tên. Ngă cau lếch ba sing no cau kim mơ ba ri. Dong a la cau lếch ca ba sing. Dong a la cau kim la ba ri a. Dong a cau lếch ba sing dong cau kim mơ ba ri dong ca pe a kip bang tap ta ching chang. Ô ang cắp cắp con binh a la lu nuối a. Cốc sô chu chuan lang dong a cau lếch a la a te a chơ qua dong cau kim mơ la ri. Chăn me nâng cầm pây ngu hâu na khẩu ô xoa. Chăn mình nâng cầm pây ngu hoa ngu xoa na đây quần cau lếch cơ ba sing. Cầm ma pây kẹt ca bun mò na ma qua, cầm pây kẹt bun ma na la khâu sông. Cầm ma pây kẹt ca đông quân na khâu lọt. Sai a binh a nâng a la lom. Lom lị lom tam pưk ca, sai binh nâng lom lựk tam peng. Tam tinh a lông a sao a. Nông a ca te a la la a tam a tinh a sao cốc sô te dao pây cua pắc cân. Công an. Ca ca cân cân te dao pây kim ngân nơ vàng bạc. Kim a la a xin a chang vàng xin a nem. Chân lai qua mạ lai tô hành nhân ba bốn đứa. Te a la a dong a cau lếch cơ chơ qua dong cau kim mơ đa rơi. Chăn mình nâng a te sắp pa. Te la a văn vi. Ốc ca ma say nai khăn nơ ma song. Văn vi ốc tang cắp coi đông pang. Văn khăn ốc tang lông coi đông đi. Văn a vi kin mơ te sân thu la a te. Ba sing a văn khăn kin sân đâm la ba đê. Te a la a văn a vi kin a mơ. Te la a văn vi kin a mơ khai a sân thu. Ba sing văn khăn kin sân đâm ba đê. Ca cốc sô te a tắc năm bo jing me kin tắc năm bo lin la me ắp ma. Ta năm bo jing me kin tắc năm bo lin la me ắp. Bo giặc ca bo nhom bo song bo la cham. Cang a cân a te phần cân nưa pơ cân tư a. Kin a pe 3 pi măn na bốc ca kin pe 6 pi măn na thun. Cốc sô tắc ca năm bo jing me kin tắc năm bo lin la me ắp. Te la a hưa giang ti say si đang a si pho. Tắc năm cau ốc pây tắc năm mơ ba sing. Tắc năm bo jing me kin tắc năm bo lin la me ắp. Bo giặc ca bo nhom bo song bo la cham. Tăng cà phấn cân nưa pưa la cà tư kin 3 pi măn na bốc ca kin pe 6 pi măn na thun. Cốc sô sai binh nâng tắc năm bo jing me kin tắc năm bo lin me ắp. Ba me hô nông giang nhập tơi cứ hưa giang ti sam đang chăm me. Tắc năm bo jing me kin tắc năm bo lin la me ắp. Tắc năm cau ốc pây tắc năm mơ ba sing. Tắc ca năm ma bo jing me kin tắc năm bo lin la me ắp. Tăng cân a te tắc năm cau ốc pây tắc năm mơ ba sing. báu đin đa me, báu dắt ca báu nhom báu sóm báu cham. Ê la tắc năm báu jing me kin tắc năm báu đin đa me ăp. Báu dắt ca báu nhom báu sóm báu cham. Ê la tắc năm báu jing a me kin tắc năm báu đin la me ăp lục bốc cô ok a. Hưa dang ăt dang ăt lục nhị dang la nhị lục. Tắc năm báu jing me kin tắc năm báu đin la me ăp ma. Báu dắt ca báu nhom báu sóm báu la cham. Tăng cà ra phân cân nưa pưa la cà ra tơ. Kin na pay 3 pi măn na bốc ca kin pay 6 pi măn la na tuôn. Tắc năm báu jing me kin tắc năm báu đin la me ăp. Ê la kin na pay 3 pi măn na bốc ca kin pay 6 pi măn na tuôn. Tăng na tắc năm ma la câu ốc pay tắc năm mơ ba sinh. Tắc ca năm ma báu jing me kin tắc năm báu đin la me ăp ca lục bốc cô hưa dang ti nhị dang la nhị lục. Kin na pay 3 pi măn na bốc ca kin pay 6 pi măn na tuôn. Tăng ca na tắc năm báu jing me kin tắc năm báu đin la me ăp. Cốc số năng cầm pay a la a tê ngu âu na khổ xoa. Ca ca con con tê năng cầm pay ngu xoa na đảy. Pay báu jing me kin. Na đảy pay báu đin la me ăp ma. Cầm a pay la a nô a chi na khâu cắt ca cầm pay nốc vắc na khâu a kin. Cầm a pay nô chi kin thai mơ la thai đắc ca cầm pay nốc vắc kin thai mơ la thai ôn na. Ê la cốc số năng a la cầm pay a khek bun mo na ma qua cầm pay khek bun ma na khâu sông. Cầm a pay khek ca đông quân na khâu lột na. Sai a binh a năng a la tê a lom đi lông trăm pức ca lom lức lông trăm peng. Tâm a tinh a lông a la ha sao a. Cốc số tê dao pay cua pắc cân kim ngân vàng pông vàng ni lai. Cốc số tê dao pay cua pắc cân dao pay kim ngân vàng bạc. Kim a la a xin a chang vàng xin nem. Chân a lai qua mạ lai tô hoành nhân ba bốn đứa. Khỏi nhất dao nhi tiền nộp. Cất ta khổ khó nhỏ la khổ đen na lu mắc ca con cô. Tê na đô mắc ca bình biển, lơ văn cân năn văn cân năn. Tha lơ văn la chính kiến ngọc hoàng thổ chứng linh. Tê la cốc số tê đa tắc năm báu jing me kin tắc năm báu đin la đa rơi. Cốc số văn a vi ốc tang cắp khỏi đông pang cắp con con văn con nốc tang lông khỏi đông nê a. Chăn a binh a năng a sắp pa au a mây. Sắp pa au a la a tê pia căn li chăn binh tê sắp au liêm căn khay. Thi tơ mê thâu binh cắt cốc ca nhóm tơ mê lộc ca binh biai. Cốc số biai cốc béo cự măn đây cắp con con biai cốc khoa hư măn mất. Biai a la a cô béo ca ba chính biai cốc khoa ba đê. Biai cốc béo ca ba chính biai cốc khoa lăng ba đê. Biai cốc khoa béo cự măn đây biai cốc khoa hư măn mất. Chăn na ƀing nâng sắp páo la tê la cốc ca căn li. Chăn ƀing tê nâng sắp páo la seng căn khay ya. Tê la chăn ƀing nâng keo. Khen na mưa lôm cốc bióc ca ba sing lôm cốc qua ba đê. Lôm ma cốc bióc ca ba sing lôm cốc qua lăng ba đê ya. Lôm ma cốc bióc ư măn na lôm cây wa ư măn măn na. Lôm ma la cốc bióc ca ba sing lôm cốc qua ba đê ô. Ô la ư dang chi đang a chi cô. Tê a lôm cốc bióc ba sing lôm cốc qua ba đê. Tê a nông dang. Tê la săm đang săm mê lục bióc khô la ư dang ất đang la lục nhị đang nhị lục. Lôm cốc bióc khư măn na lôm cây wa ư măn măn. Lôm cốc bióc khư măn na lôm cây wa ư măn nôi. Pha lăm tê na táo, pha ngao tê na phen. Lôm ma la cốc bióc cơ la. Tê chơ qua lôm cây wa ra rơi. Chăn na ƀing sắp páo năm ma thi tích tươi cốc bióc cơ ba sing. Chăn ƀing tê sắp páo năm thi tích tươi cốc qua lăng ba đê. Tăng a la kẻ la tăng. Tăng a la tê la sắp páo năm thi tích tươi cốc qua ba sing. Tăng kơ na sắp páo năm thi tích tươi cốc qua ba đê. Tăng khăm tê kin kíp chong bơ tăng nơ thi kin kíp pơ la song nhọt na. Tê la la tê la sắp. Cốc sô chu chăn lăng. Cái gần nó, mình cứ đòi à, mình cứ đòi cạn đắng à. Phát à? A la tê a la, a la tắc a tê cấm pây ngu âu na khổ xoa, cấm pây ngu xoa na đảy pải bố dịch mê kinh na. Tê cấm pây ngu âu na khổ xoa, cấm pây ngu xoa na đảy pải bố dịch mê kinh na đảy pải bố lin la mê áp. Bố giặc cơ bố nhóm, bố xóm, bố la chăm. Tăng a cân a phân cân nưa pưa la kơ tự a. Kinh a pây 3 pi măn na bốc ca kinh pây 6 pi măn la na thôn na. Chăn a ƀing a tê la nâng a sắp. Chăn a ƀing nâng la tê au a la a ling. Cấm pây a la tê la na nôn na lông sáp cắt. Cấm pây sáp na lông lăm. Cấm pây a la tê a na lông cắt, cấm pây sáp na lông lăm a. Tê la cốc sô chu chăn na lăng. Tê la, tê la lôm a cốc bióc cắt. Tê la lôm cốc bióc cơ chơ qua lôm cây wa đa rơi a. Tăng năm bố dịch mê kinh tắc năm bố lin la mê áp ma. Ca cốc sô đông a cô lếc cơ ba sing đông cô kim mơ đa rơi. Chăn a ƀing a tê sa tam rơi phang a kinh. Na đăm ma pun lơn đăm kê đăm ôn con đăm đăng ngô la tê a hưa dang. Tăng cân coi tô chu cân chăng, tăng cân coi tô phang a cân kinh na. Kinh na pây a la hu cây tô khẩu, kinh pây bầu cây a tô lông mắt nưa đừng cha mắt cha la đừng cha păng. Kinh pây hu vắt thang a ngắt nhoi mắt tơ đây la chi nhị tơ đây a la kinh. Tê kin pay lăm căn băm păm căn phủ. Khâu so nẳng ching pay mưa khai ba ching ching pay mưa leng năm ba đê. Kin pay la au. Mu cay tô khảu kin pay bổ pất bổ cay tô lông. Kin pay măt nưa đơng cha, kin pay măt cha la đơng cha, pu văt tang ngang ngăt nhoi. Măt tơ đei la chi nhi, tơ đei a la kin nẳng. Tang căn kin pay lăm căn băm păm mơ căn phủ. Tô kin tô pia vi mă na pang, tô kin tô pia căn mă na lô. Lô mâu nẳng căn tha, lô bă nẳng căn chung. Tê cốc so chu chăn lăng. Kin na pay a ta thoi a loi kin, kin pay nhi tăn la loi hưng, kin pay chăm thoi loi kin. Thoi tốc thoi kin na nhăn tăn tốc tăn kin la na bơ, căng kin căng ngom mơ căng thơ khả ngom man. Tê a la a đei kin tê đei pau, lục bốc măn pay sơ̆ ma đei, lục lăn măn pay quay yơ ma ngai. Tô kin tô pia vi mă sai, tô kin tê nai khăn ma som. Lục bốc păn na du tu.